Ndilambe kangaka man, kodwa ntwana sikhona. Utata xa engekho funeka zindenze utata lapha. Kulikanya! Khathale i-drink nesonka. Ndilambile. Sondivusa le ayingonkosikazi wakho, ayingomfazi wakho mna. Lambe kangaka man, kodwa ntwana sikhona. Ndim indoda apha, awuboni uba ndihlala, awuboni uba ngoku ndihlala ebuhlanti. Ndim okhaphela inkomo. Hayi sundicela mani. Hayi mani, sundicela mani, ayingomfazi wakho mna. Sisiginci. Ndim ndim okuqokelela inkomo. Shesha mani. Kulikanye, ukhona umcimbi ekufuneka odla umzi, ekufuneka masimxovule apha. Masibize uTotosi. Sithi amadoda amadala apha. Yes! Siyakubiza apho samadoda amadala. Yes! Ema, ema kwathini? Sanondibiza ngathi nje intanga yenu. Isanyonyo apha. Inobonyonyo zedwa. Khawuze man. Yabona makwathini? Ndim ophetheyo apha. Isanyonyo sengingqi. Unyonyoza wedwa. Madoda, masikhe sixoxeni ngale nto. Kutheni umama notata besinika ithumbu nenqina xa bephaka ebusuku? Indidikile intamo yenkukhu. Amathumbu ekusuku andidikile. Madoda, utata makatsho bana akangotata apha. Sidikiwe ngamathumbu nentloko ngoku nentamo namanqina. Masike siyeni phaa kuye. Lungile nayimbane. Othetha wena ke bra, thina sathintitha thina. Okay. Landeleni ke abafana bam. Isilayi ngapha, esinye isilayi ngapha, yipolonini. Hayi, funa sike nditshaye mani. Madoda, hlalani phantsi ngoku kuthatha indoda. Tata, ndize nalo mba nala madoda. Thina sithi kuye kutya amanqina namathumbu nomqala nentloko. Nina nizawutya zona, thina sitye ezi zinengqondo. Bani? Ndim indoda yalo mzi, andiva? Jonga, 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 Totosi. Ndim umntu owakha umzi apha. Ke. Antona ndini. Jongana apha. Apha ekhaya ndim indoda, nandiva nqembani. Kodwa awuyondoda yenyama. Eh? Ithi indoda yenyama. Wena ngokufana uba utya amathumbu, thina sitye iindawo ezityebileyo. Ulu, umzukulwane uyatefiswa. Oko kwaxhela inkukhu funeka undisekele inyama. Kanjani? Kanjani mfandini? Wena ungumzukulwana. Thina ngutata wethu lo. Anazinto abafana bam, anazinto. Utamkhulu udla ngomsikela ikeki. Tata, sitho abatya inyama awunokwazi umsikela lo engumzukulwana. Yingxaki le mos. Sibadala kulo. Tata, ndim indoda ngoku awuphinde uphathe apha sifuna inyama thina. Thina ndim indoda ngoku. Tata, tata, ndim indoda ngoku. Jonga, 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 Nqibane. Awuphinde uphathe. Nqibane. Awuphinde Nqibane. Awuphinde Hey, ntwana, Nqibane. Awuphinde. Hey, hey, makwethini. Akunqinibaza, makwethini. Akunqinibaza, makwethini. Makwedini, Makwedini. saluyenza le nto. Amaqina makwedini awatyiwa ngabantwana. Atyiwa ngabantu abadala. Sicela uxolo, ibikwasasa. Makwedini, Ningaphinde niyenze le nto. Makwedini ngulume lo mdala lo mntu. Mdala lo. Waxelela Sipho. Bekumele uba wenzelwa nini iti phaa ekhitshini. Waxelela uba unambeko uzawuvela ube nezihlangu ezikhulu ndiyakuxelela. Ewe, loba ngathengelwa isihlangu esingusazi 4 sibe sikhulu sibe ngu-10 ndiyakuxelela mna. Iisheti zawuhamba apha. Nyhani? Zawuhamba apha phantsi iisheti zakho. Hey. Ibhluku yoba ngathi uyikhaphetshu. Uba ukhasela abantu abadala uzoba nedolo elide. Xa ukuhamba ndiyakuxelela mna. Yekani le nto yenu makwedini. Elume, Hayi biyimpazamo. amanzi ohlamba phandle wabekile lume. Uyazikhupha apha kumntana. Apho njani ngoku lume? Uzikhupha kancinci. Kancinci. Iyaqhawuka intambo Sipho. Ngenxa yohlamba qha lume. Akukho ngxaki kum. Ngenxa yohlamba. Andikade ndifuna amanzi mna. Andinofishi Sipho. Apho lume. Andinofishi. Yiyo le nto afuna uhlamba utata. Yiyo le nto afuna uhlamba. Caba samaxele sonke kweli khaya. Yona ngqayi. Yho uyibambe yona. Awuyibambile. Hayi yho, yho, yho. Awuluma kawafuna amanzi. Akawafuni Sizawude sikufuze lume ke tata. Esipho. Ngubani bekuxela uba ndimdaka? Hayi bo Luma usiboni wena. Mna funeka ndihlambe emveni kweveki ezimbini kaloku. Awathanda kanjena. Ndiyibona le nto. Sakusile. Nakoko ngoku uzawunuka. Aza kutsweba amanzi. Wasela ngomlomo qha luma amanzi mawangene nalapha emzini.